Lamsoko jodono Tini kokbrok explain video channel o norok ni bagai kaisa saklai mung je taklai Tbse ni kuchung madhyamik amsuk mung rijak norok ni result previous year ni haino 30 April mane Tini o rijak imano hingkai norok ni result naina bagui tiyar tongdi 12:30 PM ni bisingkono rijaknai hingke norok ni result bora nainai obo je saimai ang tongke Tbse ni website ti habai o jagao tbse.tripura.gov.in omo link ti habai norok ni result nai mannai hingkai tabuk sukjora je update manmani omsukno tisa kwtal update manpige norok ni bagui tebo saklaijaknai. Haike o channel ni bisingti kwrwngwi tongdi hambai jotono.